An rós agatsa ggóil therapy capall ínta tarfa do bheor leintse. Tá eagraíocht amháin I dtír chonaill, Caring Capall, ag codú le poistí óil riachtanais speisialta acu trí rang an na marcaíocht ar capall a chur ar fáil. Smálam chat an seo, más málam go le capall agus codú le daoine yoga fásta. Tá mena interés smálamí má tá sé a dálaí domsa be me go le más a puach agus íta as dragus be me go siúne má na láha agus cétí do drum be dína agus do guling a ráis fásta. Tá mé ionta sésta le bhé an seo aniu, mar smálam an seo go smálam na capall agus a hanna duile. Cos le sugla na bregan, sugla anrad. Agus tá an grúpa inné ainm nuhain a eil fáhanne dúis mar gheallar an obair a dhéanann siad. Tá náid seo fásta fu siad ainmhain fáhanne equine therapy tuisceart na héan, equine therapy awards tuisceart na héan, agus tá muidilig inta bradal as Katie agus a chláán leis an ainmhain seo. Bhíon rangan na marcaíocht ar capall ar siúil ag Caring Capall a han seaarting do foiistí le mí chumas. Bhíon héin thuas in na capall seo chomáid a th an dráchúir neall me se thócróga leis na daoine ága seo. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, an fáil Carrach.